الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Сафар бетта чухь да вай. Ер сафар бутт дӀабаьлча хьахулар РабиӀул-аввал бутт ба, пайхамар ваь бутт ба, вайнаха мовлат бутт оал, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Пайхамар ваь бутт хьахилар юхадоагӀа пӀаьраска ди хьалхара ди да. Укх сафар бетта 30 ди хьалдиза, пӀаьраска ди РабиӀул-аввал бетта хьалхара ди да. Амма бакъда бутт хьахиннаб аьнна хуле, хӀама хьалха аргда вай, дукха йолча хьалехьа пӀаьраска ди долаш, цу тӀехьа латт вай из. ТӀаккха из бутт хьахилча, цунах дола дозал, пайхамара хотталуш дола хӀама, къиссат, сагӀа далар, мовлат дешар, цун дозалаш дувцаргда вай. Тахан вай хьоахадергдар фу дар, укх сафар бетта чухь ди хьоахадаьд Ӏаламнаха. Из малагӀа ди да? Ӏаламнаха дувцаш дола ди да сафар бетта тӀехьара доагӀа кхаьра ди. ХӀанз доагӀаш дола кхаьра ди да из. Из кхаьра ди Ӏаламнаха цхьаболчар хьоахадаь, мишта белгалдаьккхад, бала боссаш дола деношха ди да из аьнна белгалдаьккха латт из. Жайнашкахь дукха наха хьехаду, РабиӀул-Асрар яхача жайна чу хьехаду: «إن في آخر أربعاء من شهر صفر», беттагӀа, «ينزل بلاء», бала босс аьннад цу жайна чу. «وأن هذا البلاء», из боссаш бола бала, «يفرق في سائر السنة كلها», юхе дисача шера чухь дӀай-хьай бекъаш ба из. Цу цхьан дийнахьа босса соцабеш бац из, диззача шера боагӀа бола адамага бала цу дийнахьа бесса-бессе деношка шерагахь дӀай-хьай бекъ из. «فمن أراد السلامة والحفظ من ذلك», цунах шийна моаршо езаш вола саг, цу балах лоравалар дезаш вола саг, «فليدع الله», Даьлага кхайкавал из аьннад. Кхайкавал из, сенца кхайкавал из, «بهذه الأدعية», вай хӀанз Ӏохьоахадергдолаш дола дуӀашца кхайкавал из, йоах цо. Амма бакъда, «والأفضل», дезагӀдар, «كل يوم منه», из дуӀа къаьстта цу кхаьрача дийнахьа ца а деш, массадола деношка из деш хилар дезагӀдар из да хьона. Нагахьа санна деррига деношка вӀашагӀтеха ца доале, цу кхаьрача дийнахьа дича кхоачам хургба цунна цох. Даьла къахетам боккха ба. «فمن دعا بهذه الأدعية», из дуӀа даь саг, «دفع الله سبحانه وتعالى عنه», цунах юхатохаргда-кх, «شر ذلك البلاء», цу балах долаш дола во юхатохаргда Дала, Дала цу баленах кӀалхарвоаккх из аьннад. Амма бакъда бусалба сага тоам бац аьнна доагӀа Ӏаламнаха хьехадеш. «ولا ينبغي التشاؤم التطير من هذه الشهر». Делахь, цу бетта чухь бала боссаш ха я-кх из яхаш, цу беттах лоралуш, цу деношка цхьа кхераш, иштта хила йиш яц, цхьа хала ханаш я-кх яхаш, иштта из хӀама бусалба саго чулаца йиш яц. «فكل أيام الله», массадола Даьла денош-м, «مباركة», Дала беркат даь да. Амма бакъда бала боссар Даьла кхел я. Даьла кхел я из, къайленах я, овлияаша белгалъяьхай из ха. Жайнахь Ӏаламнаха белгалйоах из ха. Цу хана чухь босс бала, амма бакъда шера дӀай-хьай бекъ из. Из деррига Даьла кхелаца да. ТӀаккха Даьла кхел юхатохар дукха элчан хьадисаша дийцад-кх вай, дуӀано юхатох шоана. Иштта нагахьа санна дешачоа дӀаяздаь из дуӀа долаш да, да чу хьачувеча, каьхатаца дӀа а лургда вай из дуӀа. «اللهم يا شديد القوى، يا شديد المحال، يا عزيز», яхаш, «يا عزيز», из ӀодоагӀаш дӀаьхо дуӀа да, из нагахьа санна из дуӀа дезаш волча сага яздаь дӀалургда вай из. Цу дийнахьа цхьаькха а йоах Ӏаламнаха белгалдоаккх, укх жайна тӀа белгалдоаккх Ӏаламнаха, мишта белгалдоаккх. «بعض الصالحين», цхьаболаш бола солихьинаша хьоахадаьд да цу дийнахьа цхьа хӀама. «يستحب», цунна маьл болаш да, «أن يقرأ سورة يس» дешар тӀехьарча кхаьрача дийнахьа. «فإذا وصل إلى قوله تعالى: سلام قولا من رب رحيم» яхача метте Ӏокхаьчача, «يكررها», из такардергда цо, «313 مرة», 313-за аргда цо из. «سلام قولا من رب رحيم» яхача Ӏокхаьчача, 313-ца из аьнна, цул тӀехьагӀа дуӀа дергда цо. Пайхамара салот дилла, дуӀа дергда цо: Везан Даьла, масса йолча саготонах, халонах, лазарах, баленах лоравелахь со, Везан Даьла, тха массадола хьашт, дика хьашт кхоачашделахь, Везан Даьла. Везан Даьла, массадолча воча хӀамах цӀенделахь тхо, Везан Даьла, тха дарж лакхдаккхалахь, Везан Даьла, дикагӀдола дакъа, дикагӀдола хӀама укх дунен чухь а, дайначул тӀехьагӀа тхога кхачийталахь яхаш, хой Ӏарбий Ӏаьдалах дергда цо, ца хой вайнаьха Ӏаьдалах ший дешашца аргда цо из. ЦӀаькха Ӏаламнаха хьехаду цу дийнахьа сагӀа далар, маькх ялар, ялатах сагӀа далар, из деза долаш. Ший аьттув болчо маькх лургья, чӀаьпилг геттара деза да, хьоарлу да, ший аьттув болаш беса, е кхыдола сагӀа денна, сагӀа массадарга а, массадола сагӀа бала юхатохаш да. Иштта Ӏаламнаха хьехаду, цу дийнахьа боссаш болаш бола бала 320 бала босс аьнна ди да аьнна, иштта хьоахадаь Ӏаламнах а ба. Нохчий цу хӀамашта вай тӀа а тийжа, вайна Дала къахетам бергболаш, массадолаш дола во хӀама вайга, вай мехкага, бусалба нахага юхатохаргдолаш, масса бола бусалба нах вӀаший дукха безарчухь, вӀаший къахетаме хиларчухь адам дахаргдолаш, цу хӀаман тӀа къа а хьегаш, вай сагӀа луш, е ханаш дӀаяхьа еза вай. СагӀа далар дуккха элчан хьадисаш хьадаьхкад: «حصنوا أموالكم», шоай рузкъаш чӀоагӀделаш, шоай боахамаш, шоай рузкъаш чӀоагӀделаш яха маӀан да цун, «بالزكاة», закат дӀадаларца. «وداووا أمراضكم», шоай унахошта, шоай лазарашта дарба делаш, «بالصدقة», сагӀаца аьннад. «واستقبلوا أمواج البلاء», тӀабоагӀаш бола толгӀе бала бий, бала фордара хьатӀаухаш йола толгӀе мо адамна тӀаухаш йола уж саготонаш, балаш, царна духьал отталаш, «بالدعاء», дуӀа дарцеи, «والتضرع», хьоастадаларцеи йоах. Вай хьоастадала деза Даьлага, вай дуӀа де деза. Цул чӀоагӀа долаш дола герз укх лаьтта мукъана тӀа кхы Дала бусалба наха хьаденна дац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». СагӀано рузкъа эшадац хьона, Даьла лай сага къинтӀера ваьннавар аьнна, эшаргахь чуводац хьона из, из наха къинтӀера валарца веза хиларгахь соввалар мара дац хьона цун, йоах. Веза хиларгахь соввоал из. «وما تواضع أحد لله», Даьла духьа цхьа саг хьоаста ма веннавац. Цхьан сага хьоаставенна дика хӀама хьаде аьнна дале а, къинтӀера воалаш дале а, е шийна къинтӀера ваккхаш дале а, мичча беса наха саг хьоаставалар, Даьла духьа уйла а йолаш из хьоаставалча, «إلا رفعه الله عز وجل», Веза-Воккха волча Дала из хьалъайвеш мара хьоаставалургвац, йоах цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن الصدقة», сагӀа, «لتطفئ عن أهلها», из сагӀа дӀалуш болча нахага, «حر القبور», кашара Ӏазап, кашара йӀовхал юхатохаш дола хӀама да хьона из. «وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа иман дола саго шийна Ӏи лохаргда, «في ظل صدقته», ший сагӀана Ӏин кӀал, йоах цо. Ший сагӀано Ӏи дергда цунна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, цу Ӏин кӀал латтаргва из, йоах. Дала Къуръана тӀа йоах, Веза-Воккха волча Дала: «لن تنالوا البر», шо дикаленга кхаччане кхоачаргда ма дац, «حتى تنفقوا مما تحبون», шоашта дукха дезаш долча хӀамах оаш сагӀа дӀадаллалца дикаленга кхоачаргда ма дац шо, яхаш, иштта Элчан хьадис хьаденад. СагӀа дӀадаларах тара адам вӀаший мегаш хилар, адама юкъе вӀаший Даьла духьа хьоасталуш хилар. «إن المحبة», адам вӀаший дукха дезар, «والألفة», эр безам, «بين الناس», наха юкъе болаш бола, «من أسباب انشراح الصدر», адамий накха хьабелаш дола бахьан да хьона из. Хьо хье нахаца нах безаш, нахаца дӀаувш вале, хьо юхь елаенна вале, нах а хьоца эр безам совбоаккхаш, иштта наха юкъе вӀаший дукха безами, царна юкъе бола эр безамо фу ду, цар накхош хьадел хьона цо дикача хӀаман тӀа. «وطمأنينة النفس», дего паргӀато яргахь, син паргӀато хиларгахь, сино тем бергахь. Из бакъдолга вайна ха а хов, вайна юкъе цхьа халахетар хьагуш даьлча, чӀоагӀа дега болаш бола салоӀам дӀабоал, син болаш бола салоӀам дӀабоал. Вай мел чу даха цӀагӀа цхьаь вай дагӀе а, наха юкъе халахетар латтача хана сатем дӀабаьнна да вай. والأمان في الدنيا, дунен чу болаш бола тешам цо хьалуш ба хьона, والفوز في الآخرة, къематдийнахьа даькъала хилар адам вӀаший дукха дезаро хьалуш да хьона. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله, Даьла лаьшка, لأناسا, адамаш да хьона, ما هم بأنبياء, пайхамараш бац уж, ولا شهداء, гӀазота байна нах а бац уж. يغبطهم الأنبياء والشهداء, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамараш, гӀазота байна шухӀадааш а, цу наха бӀарахьежаш, ираз долаш нах ба-кх уж яхаш, царех хьогаш, уж бӀарахьежаш болаш нах ба хьона. يوم القيامة بمكانهم من الله تعالى, аьннад пайхамаро. Дала царна кийчъяь йолаш йола моттиг бахьанца, Дала царна дӀалуш йола моттиг бахьанца, пайхамараш а шухӀадааш а цу наха бӀарахьежаш ба шоана. Царех хьогаргба шоана шо. قالوا, цар аьлар, пайхамаро из къамаьл ма динге: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, تخبرنا من هم, малаш ба уж нах, хьадувца тхона из, аьлар цар. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: هم, уж, قوم, нах ба шоана, تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم. Даьла духьа вӀаший дукха беза нах ба хьона уж, юкъе гаргалолаш йоацаш. ولا أموال يتعاطونها, дӀахьайтийна ахчаш а, рузкъаш бахьанца доацаш, Даьла духьа гаргалолаш юкъе йоаццашехь вӀаший дукха беза нах ба шоана уж, бусалба нах. فوالله, аьлар пайхамаро, فوالله, аз Даьлах дув ма буъ шоана, إن وجوههم, цар йовхьамаш, لنور, къематдийнахьа лир доагаш хургья шоана. وإنهم على نور, уж нах лира тӀа хургба ма ба шоана уж. لا يخافون, кхераргба ма бац уж. إذا خاف الناس, нах кхерабеннача хана, къематдийнахьа кхерабала ма безаргбац царна. ولا يحزنون إذا حزن الناس, нах гӀайгӀане болча хана, къематдийнахьа гӀайгӀане ма хургбац уж. Хьал Дала боккха къахетам ба вӀаший дукха дезарах, вӀаший эр безам хиларах Дала вайна луш бар. Вай вӀаший дукха деза деза, эр безам совбоаккхаш хила деза. Дала дика мел долча хӀаман тӀа, вай массане а дикача хӀаман тӀа мел латташ йола уйла, нигат Дала чакхйоаккхийла вай. Дикача хӀамах Дала дӀакхедолда вай. Боссаш болча баленах, саготонах Дала вай а, бусалба мел вар а кӀалхарвоаккхалва. Из бала а, сагото а Дала вайна тӀера дӀааййойла, бусалба мел волчоа тӀера дӀааййойла. ХьабоагӀаш бола мовлат бутт Дала даькъала болба вай. Цу бетта чухь пайхамар лаьрхӀачарех долда вай. Пайхамара тӀехьа дукхагӀа салот дихкачарех долда вай, дика хӀама дечарех долда вай. Тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел деча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. قال سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. قال سبحانه وتعالى, Веза-Воккха волча Дала йоах, ألا, дӀахаза, йоах Дала, إن أولياء الله, Даьла овлияаш, Даьла гаргара нах, لا خوف عليهم, царна тӀа кхерам бац шоана, ولا هم يحزنون, уж нах гӀайгӀане хургбац шоана. الذين, уж ба уж, آمنوا, иман диллараш, وكانوا يتقون, Даьлах кхераш бараш. لهم, цу наха, البشرى, кхаъ ба, في الحياة الدنيا, дунен чу дийна болча хана, وفي الآخرة, къематдийнахьа кхаъ ба царна яхаш, Дала Къуръан тӀа хьоахаду из. يبشرهم الله عز وجل, Дала кхаъ боах, في الدنيا, дунен чухь, بالخير العميم, массанега дӀакхоачаш дола дика доагӀаргда ма да, وفي الآخرة, ахарта ден чухь, بالأجر العظيم, йоккха ял лургма я, яхаш, ший гаргарча наха, овлияашта, иман дилла Даьлах кхераш болча наха. تأتيهم هذه البشارة على ألسنة رسله عليهم السلام. Пайхамарий меттехь пайхамараш хьахьоахадаьд Дала из кхаъ боахаш хилар. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: وما نرسل المرسلين, элчанаш бахийтац оаха, إلا مبشرين ومنذرين, кхаъ боаккхаш, кхерам луш мара. فمن آمن, пайхамаро яхар хьаийца иман диллар, وأصلح, цӀена Ӏамал яь саг, Даьлах кхера а кхераш цӀена Ӏамал еш дӀаэтта саг, فلا خوف عليهم, цу наха тӀехьа кхерам бац, ولا هم يحزنون, уж нах гӀайгӀане хургбац, йоах. Дала царех долда вай. ويوم القيامة, къематдийнахьа, ينادي الله عز وجل, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаргда: يا عبادي لا خوف عليكم اليوم, тахан шоана тӀехьа кхерам бац шоана, ولا أنتم تحزنون, тахан гӀайгӀане хургдац шо, аьнна, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаргда Даьлах кхера болаш болча нахага. Дала царех долда. لا خوف عليكم اليوم, тахан шоана тӀехьа кхерам бац шоана, من عقابي, са Ӏазапах яхилга, из да цун маӀан. Дала са Ӏазапах кхерам бац шоана, аргда царга къематдийнахьа. ولا أنتم تحزنون على فراق الدنيا, дуненах къастарах гӀайгӀане хургдац шо. فإن الذي, из хӀама, قدمتم عليه, оаш хьа а даь, шуга кӀал хьежаш латташ оаш хьалхадаьккха хӀама-м, خير لكم, шоана дикагӀа да шоана, مما فارقتموه منها, дунен чухь шо къаьста а къаьста, оаш дитачул дикагӀа дар укхаза латтар да шоана, яхаш, кхайкарал доагӀаргда царга. وحين يسمع الناس, адама хезача, هذا النداء, из кхайкар, يوم القيامة, къематдийнахьа, يطمع فيه, цу дикаленга са доахаргда, من ليس من أهله, цун ахӀал мел воацачо а. Из хӀама ший карагӀдаьнна доацар кхыметтел, цу дикаленга сатувсаш хургба уж. وينادون, кхайкаргва царга: ادخلوا الجنة, ялсмале чугӀо, لا خوف عليكم, шоана тӀехьа кхерам бац, ولا أنتم تحزنون, шо гӀайгӀане хургдац, яхаш. فيدخلونها يحلون فيها, кийчбаь, хоза хӀамаш тӀадийха болаш, من وافر الزينة, гӀеттара хозаленаш, ялсмален хозаленаш тӀайийха, ялсмале чу чу а бугургба уж, йоах. ويحمدون الله عز وجل, Далла хоастам бергба цар, على النعيم, цу ниӀматашта тӀехьа, والطمأنينة, Дала шоашта беннача сатема тӀехьа. فهم, уж, فرحون, гӀадухаш хургба уж, في الدنيا, дунен чухь, Даьлах кхераш бола нах, بمرضاة ربهم, Даьла везара марзонца. آمنون, тешаме хургба уж, يوم القيامة, къематдийнахьа, بما قدموا, шоаш хьадаь долаш дола хӀама бахьанца, из фу дар аьлча, من صالح أعمالهم, цӀена Ӏамалаш яр уж. Дала царех долда вай. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: من آمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саг, وعمل صالحا, цӀена Ӏамал яь саг, فلهم, цу наха, أجرهم, шоай ял я царна, عند ربهم, шоай Далла гарга. ولا خوف عليهم, царна тӀехьа кхерам бац шоана, ولا هم يحزنون, уж нах гӀайгӀане хургбац, яхаш, Дала дуккхаза такар деш хьоахаду кхерам хургбоацилга цу наха, уж нах гӀайгӀане хургбоацилга. ТӀаккха: فكيف نبلغ هذه المنزلة عند الله تعالى؟ Цу Далла гарга, цу дикача моттиге, цу дакъанга мишта кхоачаргда вай? من أراد, ше ловш вола саг, هذه المكانة العظيمة, из еза йолаш йола моттиг, فليقبل على الله عز وجل, ше Далла тӀаверза веза из, Дала яхача хӀаман кӀалсаца веза из. فيعمل بما أمره به, Дала шийга амар даь долаш дола хӀама хьадеш хила веза из. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: فمن تبع هداي, са нийсвалара тӀехьаверза саг, فلا خوف عليهم, цу наха тӀехьа кхерам бац шоана, ولا هم يحزنون, уж нах гӀайгӀане хургбац шоана, йоах. ХӀана аьлча, لأن اتباع الهدى, нийсача хӀаман тӀехьавалар, راحة, паргӀатало я хьона из, في الدنيا, дунен чухь я хьона из, وسعادة في الآخرة, къематдийнахьа даькъала хилар да хьона из. قال سبحانه, Дала йоах: «فمن اتبع هداي», са нийсвалара тӀехьаверза саг, «فلا يضل», из туллургвац хьона, «ولا يشقى», из декъаза варгвац хьона, йоах. Дала царех долда вай, нийсачоа тӀехьадерза, Даьлах кхерачарех долда вай. «ومما يوصلك إلى هذه المنزلة العالية», цу лакхерча моттиге саг дӀакхоачавеш долча хӀамах да-кх, «والنعيم المقيم في الجنة», даиман хургдолаш дола ялсмален ниӀматашка саг дӀакхоачавеш долчунах да-кх, «أداء فرائض الله تعالى», Дала шийна тӀа парз даь хӀама сага дӀалуш хилар. Парз даь хӀама: ламаз, марха, закат, хьажол. قال سبحانه, Дала йоах: «إن الذين آمنوا», иман дилла нах, «وعملوا الصالحات», цӀена Ӏамал даь нах, «وأقاموا الصلاة», ламаз оттадаь нах, «وآتوا الزكاة», закат дӀаденна нах, «لهم أجرهم», шоай йоал я царна, «عند ربهم», шоай Далла гарга. «ولا خوف عليهم», цу наха тӀа кхерам бац шоана, «ولا هم يحزنون», уж нах гӀайгӀане хургбац яхаш, Дала кхаъ боах вайга, массадолча аяташкахьа, кхерам хургбац шоана, гӀайгӀане хургдац шо, Дала яхар вай хьадой яхаш. «فإن الله عز وجل», Веза-Воккха вола Даьла, «حفظ للمحسنين», бусалба наха, дика деш болча наха, дика Ӏамал хьаеш болча наха, «أجرهم», цар маьл лорабеш ва из Даьла. Вай хьадеш дикан маьл хьалургболаш ва из Даьла, из боабергболаш вац из Даьла. «فقال سبحانه», Дала йоах: «بلى من أسلم وجهه لله», ший юхь Далла тӀаерзаяь саг, «وهو محسن», дика хӀама хьадеш волаш, «فله أجره», цун йоал я хьона, «عند ربه», цун Далла гарга ший йоал я хьона цун, «ولا خوف عليهم», царна тӀа кхерам бац хьона, «ولا هم يحزنون», уж нах гӀайгӀане хургбац хьона яхаш, Дала дуккха аяташкахьа из дош юхакхувл. «فإن الاستقامة», саг нийсвалар, «على العبادة», Ӏибадата тӀа, «والاستمرار على جميع التصرفات», массадола ше леладеш долча хӀамашкахь нийса а волаш, дика а волаш, ше хьаеш йола дикача Ӏамала тӀа латташ а волаш дӀаваха саг, «من أسباب السعادة», из саг даькъала хилара бахьан да хьона, «في الدنيا», дунен чухь а, «والطمأنينة في الآخرة», къематдийнахьа Дала цун сатем а, паргӀато а, дика Дала лургдолга бахьанех бахьан да хьона из. «قال الله تعالى», лакха вола Дала йоах: «إن الذين», уж нах, «قالوا», аьнна нах, «ربنا الله», тха Даьла АллахӀ ва, «ثم استقاموا», тӀаккха нийсбенна дӀаэттараш, «فلا خوف عليهم», цу наха тӀа кхерам бац хьона, «ولا هم يحزنون», уж нах гӀайгӀане хургбац хьона, йоах. «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, «أصحاب الجنة», ялсмален асхьабаш ба хьона уж, «خالدين فيها», цун чухь даиман хургба хьона уж, «جزاء», бекхам болаш, «بما كانوا يعملون», цар хьадаь дика хӀамаш бахьанца Дала цу хӀаманца бекхам бергба царна. «فقد استقاموا على أمر الله», Даьла амрана тӀа нийсбенна дӀаэтта нах ба уж, «فعملوا بطاعته», Далла мутӀахьа хиларца Ӏамал яь нах ба уж, «واجتنبوا معصيته», Далла Ӏаьса хилара гаьнабаьнна нах ба уж, «وأحسنوا فعلا», шоай болх хоза баь нах ба уж, «وقولا», шоай багара доагӀаш дола дош хоза даь нах ба уж. «وتلك», из, «كانت نصيحة النبي صلى الله عليه وسلم». Из моргим пайхамаро баь хьехам ба, Дала Къуръан тӀа аьннад из, пайхамаро баь хьехам ба из, мишта ба из? «لأحد أصحابه», ший асхьабех цхьаннена, «رضي الله عنهم», Даьла раьза хилва царна массанена. «حين قال: يا رسول الله», аьнна, цхьан асхьабо хаьттар: «حدثني بأمر», цхьан хӀаманца, цхьан балхаца къамаьл де шийна, «أعتصم به», цу балхаца со лоралургволаш, цхьа къамаьл де шийна, аьлар пайхамарга цхьан къонахчо. «قال صلى الله عليه وسلم», пайхамаро аьлар: «قل», Ӏа дӀаала: «ربي الله», са Даьла АллахӀ ва, «ثم استقم», тӀаккха нийсвале дӀаотт, хьайга Дала яхар хьа а деш, цу балхаца чӀоагӀа хургва-кх хьо, аьнна, пайхамаро асхьабага хьийха хӀама да из. «اللهم اشرح صدورنا», Везан Даьла, тха ноакхош дикача хӀаман тӀа хьаделлахь. «واجعل الجنة مستقرنا», тхо саца моттиг из Ӏоха, укхаза Ӏохьийха йола из ялсмале елахь тхона, Везан Даьла. «ووفقنا لطاعتك أجمعين», массанена а хьайна мутӀахьа хила товфикъ далахь тхона, «وطاعة رسولك محمد الأمين», тешаме хинна волаш волча Мухьаммад пайхамара тхо мутӀахьа хила товфикъ далахь тхона. Веза-Воккха волча Дала ше, Дала укх Къуръан тӀа хьахьехаш йола Ӏамал еш, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала яххача беса: «فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون», царна тӀа кхерам бац, уж нах гӀайгӀане хургбац яхаш болча нахах Дала долда вай. Кхоана доагӀаргдола къематди деха а деха, цу нахах хьага дезаш, Дала овта ма долда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله.